Abale yanga, muli bwanji ku mpingo wa ku South Africa? Ndikulimbikitseni kuti ulendo uja umene tidawuyamba wauzimu, tsopano tikuyandikira chapatali, nyale zakwathu zayamba kuonekera. Ndikulimbikitseni kuti osabwerera mbuyo kapena kutaya chikhulupiriro pa zokuzungulirani ndi zokupingani ku mayiko achilendo. Mupitirire kugwira chikhulupiriro cha Mulungu pa uthenga omwewu umene munawulandira. Monga mpingo wa Ambuye, timayenera kuyendetsa ndondomeko zonse za mpingo mwakukhulupirira Mulungu mu umodzi ndi mu mgwirizano wa chiyanjano cha Mzimu Woyera. Izizi zikhale ndi inu anthu oyera mtima aku South Africa. Chisomo chikukuteni ndiponso chikugwereni. Chiyamiko chochoka kwa Wamwambamwamba chikhale pa inu pamene mukupitirira kukhala monga mpingo. Samalirani kwambiri nyengo zakulambira katatu pa tsiku lakumpembedza Ambuye, ngakhale inu yeni m'makomo mwanu. Mulimbikitsane kukhala opemphera, okhala ndi maguwa amapemphero m'makomo mwanu a tsiku ndi tsiku, pakuzipezera malo oyamika Mulungu, kuti ngakhale muli kumakomo kwanu muzichita monga amachitira oyera mtima Daniel, Ezekiel, Hagai ndi Ezekiel. Anyamatawa anali kulambira Mulungu katatu pa tsiku kufikira analembedwa m'buku la oyera mtima. Pamene tikukakocheza kwathu, akalandira mphoto ya chiyero chawo. Anali ndi ubale wabwino ndi Mulungu chifukwa cha kukhala ndi nthawi yayitali yompempherera Mulungu, yompembedza Mulungu. Musadalire tsiku la Sabata lokha, chifukwa tsiku la Sabata liletsedwa posachedwa pompa. Musayiwale kuti Daniele akuona kuyima kwa nsembe ya ufa ndi yophera imene ikuyenera kuletsedwa chapakatipa. Kotero ziyanjano za tsiku la Sabata zichepa posachedwa chifukwa cha ma lockdown, ma digital ID ndi ma restriction ambiri amene maiko akonza kuti ayike. Posachedwa kupembedza kwa pagulu kuchepa, aliyense adzipembedza ku nyumba kwake. Kotero pangani tchalichi kukhala mnyumba mwanu, mupange Mzimu Woyera kupezeka ku nyumba kwanu, mumuyese Atate wakumwambamwamba kukhala mulendo. Yesu Khristu mukhale naye pa chiyanjano cha mnyumba zanu, kuti ngakhale chilengezo cha lockdown chitalengezedwa lero, inu chikhalire mudzakhalebe ana a Mulungu opembedza Mulungu wakumwambayo. Izizi zili ndi chikhazikitso chokwanira bwino pamaso pa Mulungu pamene tikuyembekezera ulendo wa nthawi yapansi pano kuti tikocheze kufika kwathu, kumene tichite monga mwakuyanjana ndi Mulungu mu chifuniro cha Mulungu kumwamba pakufunafuna nkhope yake. Ndi kulimbikitsani kuti musaleke kuyanjana kwanu pamodzi ndi kukhala mchikhulupiriro chimodzi chifukwa cha nthawi imene tikuyang'anizana nayo. Dziko ilo la South Africa limene muli abale, chikhulupiriro chakhala chovuta kwambiri pakati pa mpingo. Chikhulupirironso chakhala chosausa kwambiri pakati pa opembedza. Ndikulimbikitseni kuti mwa njira iyi kapena inayi, Mulungu akusamalireni. Mwa njira iyi kapenanso inayi, Mulungu akusamalireni, chifukwa dziko ilo lasankhidwa kukhala choyesererapo cha zochitika zamakono zimene zikudza kusogoloku. Mwachitsanzo, alika kukhala limodzi mwa dziko limene ayesererenso kawiri muliri umene ukubwera. Sikale muwona mu South Africa anthu ambiri amwalira, anthu ambiri agwidwa ndi nthenda zachilendo, azipasa mayina awo. Nthendazi zivuta kwambiri mu South Africa. Iwo akunena kuti dziko la South Africa ndi limene kumasonkhana anthu a mitundu yonse, amalowa anthu a mitundu yonse ya ku Africa. Amatuluka ndi akunena kuti nkwapafupi kwambiri kufalisa muliriwu ukaponyedwa ku South Africako. Zimenezo zikabwera ziletsanso anthu kuyenda, ndiye kuti ziyanjano zomasonkhana pamodzi nazonso zikumana ndi chiopsezo posachedwa. Ndikulimbikitseni, abale ndi alongo, kuti muzina mwa zimenezi zimene zingakuzungulireni mupatuke ndi kudzikhalira patali ndi kukondabe Mulungu wanu, ngakhale mu nyengo zochitisa mantha ngati zimene zikubwerazi. Ndikulimbikitseninso mwa Ambuye kuti mapezedwe anu ndi kusakasaka kwanu musake mwa chifuniro cha Mulungu Atate kumwamba, musake mwa chiyanjano cha Mulungu kumwamba, kuti mwakufuna kwa Mulungu mulandire mdalitso waukulu pa ntchito zimene mumagwira. Ndikupemphererani kuti Mulungu akudalitseni, kuti zimene munapitira mu South Africa monga mpingo amene mukuyanjana pa chikhulupiriro ichichi, pomvera ndi kutsatiranso maumboni a Twaibu, ndikulimbikitseni kuti masiku akakwana mwapeza, mudzipanga ndondomeko zosakasaka kubwerera kumudzi njira isanafike pothina kwambiri. Ndikudziwa kuti kusakasaka ku South Africa tsopano kunayamba kuvuta, singati kale lija. Lero ndi mwayi wa munthu, komabe ndi Mulungu palibe choletsa. Mulungu akudalitseni. Mufotokozera mpingo kuti ine ngati mtumiki ndikukufunirani kusintha kwa changu kwa mapezedwe ndi kuzikonzekeretsa zakuno ku nyumba, kuti pamene zinthu zizifika povuta kwambiri mu South Africa, inuyo mudzakhale kuti Mulungu wakupatsani kanthu pakuti mutati mthawerero zingatheke. Chomwe chavuta ndi kulemera kwa dzikolo, kudziwika kwa dzikolo, choncho aliyika kuti likhale chandamale choyeserera ma vaccine, ma CDX vaccine amene akonzedwa kale kuti apereke kwa anthu nthenda za ana ang'onoang'ono zachisawawa zodusa mu mpweya, aja amatchedwa kuti ma airborne disease, ndi zowawa zambiri zozungulira mu South Africa zikubwera. Zingafunike kuti mpingo wa Mulungu ukamakumana ndi izi uzakhale utakonzekera zakutuluka mu dziko limeneli, kuzakhala mdziko lino la kwathu ku Malawi. Mundiperekere moni ku mpingo wa Mulungu pamene tikulimbikitsa kukhwima kwa mfundo za zipatala mu South Africamo, kuti tsopano ma foreigner akonzeredwa chiwembu chakuti asapitenso mzipatala, koma ngati angapite akonza the foreigners vaccine, foreigners tablets, foreigners drug. Ma foreigners drug akuapanga kuti ndi Panado yemweyo, komano adzinkuta muchikuto chimene opereka mankhwala auzidwe kuti mankhwala okhawa achikuto ichi adzapereka kwa alendo. Sitikudziwa kuti poison, sitikudziwa kuti nzowa bwanji. Kukhwimisa mfundo za kusalidwa pa za umoyo kukupita kokakulakula kutsogoloku mdziko la South Africa. Ndi bwino kubwerera tsopano kuti tidzapitirize mpingo wa Mulungu ku nyumba konkuno, ndi zowawa zidzatipeze ku nyumba konkuno. Pali kusalidwa kwakukulu kumene achita kotumidwa, makamakaso ndi malo ndi madera mmene anthu amagwiramo ntchito zolongosokako achimalawi. Apasidwa mandate kuti anthu amenewo achite chothekera kuti mipando imeneyi achoke, kuti mukhala achaini achima South Africans, zimene sizingatheke, ni njira chabe yongofuna kupungulira wanthu. Kotero chiopsezo cha anthu obwera mu South Africa ndi chachikulu, komanso chiopsezo chakuti alisankha dzikolo kuyesererako zinthu zambiri. Lockdown ikubwera posachedwa, ayeserera ku South Africa. Digital ID. Ayeserera ku South Africa. Monga nonse mukudziwa kuti zinthu za digital zinayambira ku South Africa ko. Muno mu Africa ndi kumene amabwera kuzayeserera. Akamabwera kuno, kumeneko zimakhala zitakwana. Ndimapemphera kwa Mulungu kuti akusamalireni ngati mpingo, kuti zoterezi pamene zikuyandikira kudza mdzikolo, ana inu nokha apamtima panga kwa Mulungu mukhale mutapulumuka. Ndikupemphererani kuti Mulungu akusamalireni, ndikupemphererani kuti Mulungu akutetezeni, ndikupemphererani kuti Mulungu akudaliseni mwakuthekera, mothandizidwa ndi Mzimu wa Mulungu. Chisomo ndi mtendere zikhale kwa inu nonse. Pomaliza, ndiyamike chifukwa cha chachikhumi chimene munapereka chofika kufupi 400 ndi mwana wace, chimene chinatumizidwa kudzera mwa Thoko Malere, kapena kuti Tendai Malere, mulongo wa pampingo wa Mulungu, mzati ndi mchirikizo pa Eklesia kuno ku Malawi. Atalandira, anachita chothekera kuyipereka ndi kutumiza kumalo koyenerera, ndipo tinalandira. Chimenecho tichiyamikire, tikuthokozeni. Ndiyamikenso kwa Ambuye pokhala kubweza mwabweza kwa Yehova chachikhumichi monga mwa lonjezo. Anati muzibweza limodzi la magawo 10 kwa Ambuye, ndipo inu munachita choterocho pochita mawu. Ndikuyikizani mdzanja la Mulungu. Sindimachiyesa chinthu wamba pa umunthu wanga, pakati pa atumiki ambirimbiri ali dziko lapansi, inu kuzisankhira kuti thukuta lanu limene mukubweza kwa Ambuye lidzere kwa ineyo. Ndiyamike chifukwa cha chimenechi. Ndiloleni, mpingo wa Mulungu, kuti ndikuyikizeni mdzanja la Mulungu chifukwa cha ntchito yabwino yotere ya Ambuye imene muli nkugwira ku dziko limenelo. Tiyeni tiyamike Mulungu wakumwamba. Wolemekezeka mukhale Mulungu wakumwambamwamba, amene mukuyamikika ndi kulandira ulemu masanano chifukwa cha ntchito zabwino zimene inu Mulungu mukuchita pa mpingo wanu, popereka thanzi ndi moyo ndi mphamvu kuti ana anu akhoza kugwira ntchito ndi kubweza zachikhumi. Ine ndikuwatukulira mdzanja lanu mwapaderadera iwowa, ndikuwayikizanso mdzanja lanu mabanja awo, ndikuwayikiza mdzanja lanu achana awo ndi ntchito zawo. Mupitirire zonsezi kuzikonzekeresa ndi kuzikuzirakuzira kukulira ku ulemerero wanu. Pamene zikutayikira mwa madalitso, nawonso akakwanirise kukwanirisa zofuna za moyo wawo. Ena iwo alakalaka kukhala ndi manyumba, ena alakalaka kukhala m'magalimoto, ena alakalaka kukhala ndi zinthu zabwino m'makomo mwawo. Zonsezi diso loona ponseponse la inu Mulungu liwaone ndi kuwadalitsa. Ndikutukulira chachikhumi ndi kupereka mdzanja lanu, muchidalitse tsopano mdzina la mwana wanu ndi dzina la inu Atate pamodzi ndi Mzimu Woyera. Mukalemekezeke ndi kulandira chiyanjano chonsecho mwa inu mdzina lanu. Amen.